Nabi Sulaiman baso samuik, baso buruang, baso cacak, baso kalalawa, baso lawa, baso lipek, taunyo sajo. Tu mangko Nabi Sulaiman tu ndak ado manguruang-nguruang murai batu di rumahnyo. Murai batu tu kalau dikuruang kan nyo babunyi se. Ah, urang nan punyo buruang gadang atinyo tu, jadi bunyi tangannyo. Mau na buruang den babunyinyo. Nyo ndak tahu buruang tu manyumpah inyo sabananyo. Caliak dek bini den di ateh kayu tu, ah. Ado nan kuruang dalam sangkak. Eh, kanapa dari ameh sangkak angko? Ndak katuju dek den. Nan ka mati jo lah capek tu. Kan? Ah, jadi apak kalau ado nan manguruang-nguruang murai batu ko, tibo di rumah ko lapeh se lah. Apak nyo sumpahi nyo babunyi tu, tu. Apak tak nak mangarati baso buruang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Segala puji bagi Allah, yang kepada-Nya kita mohon pertolongan, baik urusan dunia kita dan urusan agama kita. Karena kehidupan di dunia ini, kalau kita lihat, dari segi ilmu pengetahuan, teknologi itu bertambah maju. Dan itu mempermudah urusan manusia, baik berkomunikasi, baik bersilaturahim. Semenjak adanya HP, ndak ada kartu lebaran lagi. Semenjak adanya HP, kita bisa bicara seluruh dunia ini. Tapi di samping ada hal yang positif, juga muncul hal yang negatif. Itulah dunia. Makanya orang Minang mengatakan, "Limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, mungkin kateh ka mungkin gantiang, antah ka baa nan ka tibo." Itu dunia ini. Ya kan? Persoalan kita beragama di otak ati. Ya kan? Maka kita dikatakan, kalau mengikuti Islam, mengikuti Arab. Itu yang disebut. Sedangkan negeri kita ini namanya Nusantara. Padahal kita mengikuti Islam bukan mengikuti Arab, tapi mengikuti Rasulullah yang kebetulan sukunyo Arab. Ako urang Rumbai ko diangkek dek Allah jadi nabi dulu, ya, tepat orang kita. Tapi 25 orang rasul itu, Bapak Ibu, ndak ada yang orang Pekanbaru. Ndak ado urang Sumatera Barat, ndak ado urang Jawa. Semuanya dari Timur Tengah. Itu kadarullah. Kebetulan Nabi Muhammad yang terakhir itu asli bersuku Arab, itu saja. Ah, maka orang ingin mengotak-atik ini. Maka dibikin pula Islam Nusantara. Nabinyo tu Nusantara lo. Ha, ini begitu dan Bapak. Iya kan? Ado ndak bapak-bapak jamaah Musajik Muhajirin ko nan lah masuak Islam Nusantara? Kalau ado, mati se lah lai. Iya. Pado banyak nah doso. Ya kan? Maka kita bapak-bapak, ibu-ibu, pedoman pertama apa? Al-Quran. Ya kan? "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, dia adalah Rasul Allah, penutup nabi. Jadi, ndak ada nabi akan timbul di Nusantara ini. Nabi Muhammad itu penutup segala nabi, wa khatamun nabiyyin. Dan dia nabi bukan untuk orang Arab saja. Ya kan? Karena kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad itu panggilannya, "Ya ayyuhan nas," wahai segala manusia. Jadi nampaknya Al-Quran, Islam dijamin oleh Allah sampai ke seluruh dunia ini. Kalaulah Al-Quran dan Islam ndak sampai ke seluruh dunia, orang yang tidak dapat bertemu dengan Islam itu ndak bisa dihukum, Pak. Karena apa? Karena hukum Allah itu jatuh kalau nabi dan kitab telah masuk ke kampung itu, tapi tidak diperhatikannya. Itu maka ada dalam surat Az-Zumar, nanti di akhirat ditanya orang ini oleh Allah, "Alam ya'tikum rusulum minkum yatluna alaikum ayati?" Apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul menerangkan ayat-ayat-Ku untuk pertemuan hari ini? Dari Al-Quran selanjutnya, sambungan ayat itu, ternyata semua manusia mengaku, Pak. Qalu, berkata mereka, "Alah datang rasul tu, ya Allah." Ya kan? Tapi kami lah lalai. Ado kami lalai dek bakabun sawit. Ado kami lalai dek bakabun gatah. Ado kami lalai dek manjua onderdil oto. Ado kami lalai dek taangkek jadi anggota DPR. Kutiko kami ka dipiliah, kami bagi-bagi ayat kursi. Lah sudah kami tapiliah, ayat ilang kursi se kami amalkan lai. Macam-macamlah alasan nanti kenapa kamu lalai. Mudah-mudahan kita ndak orang lalai ni. Jadi, persoalan dunia, persoalan agama, tempat mengadu kita Allah. Ya kan? Kalau ndak kepada Allah, kaum muslimin, para jemaah, pengaduan kita tidak akan pernah selesai di dunia ini. Sabab satau ambo, Pak, kama ambo diimbau mangaji dek urang, ndak ado kantua keadilan doh, Pak. Nan ado kantua pangadilan. Aba awak ka mancari keadilan di dunia. Hukum di dunia ko samo jo banang lawah, Pak. Lai tahu lawah? Ha. Lawah tu mambuek sarang ndak punyo konstruksi nan kuek. Nyo buek se dari aia ludah, nyo rantang ka ateh, nyo rantang ka bawah, nyo rantang ka ilia, nyo rantang ka mudiak. Atu nyo duduak se di suduik lai. Manga tu, sarang tu tampek tingga iyo untuak manyarek bangsa iyo. Manjarek mangsanyo. Ya kan? A sia nan tasangkuik di banang lawah tu, rangik, nyamuak, ageh. Tapi kalau kumbang dapek lalu ka banang lawah tu, a putuih dinyo, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. A baitu jolah hukum di dunia ko dibuek urang, Pak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Awak kalau ketek-ketek, jan cubo lo maliang lai, Pak. Tapi kalau nan gadang maliang, alah basobok si Masiku sampai kini. Ndak, Pak. Nah, tu. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Jadi di dunia ko ndak ado kantua keadilan, nan ado kantua pengadilan. Maka kita minta keadilan kepada Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Saya dengar anak saya, Ustaz Samad, Kenapa saya sebut anak? Ya, dia sama umurnya dengan anak saya yang tua. Cuma ayahnyo ko talambek viral. Ya kan, itu saja bedanya. Nan kaduo, nyo tinggi ilmunyo dari ayahnyo ko. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah sekadar bahwa kita membaca tadi, "Alhamdulillahilladzi." Aman. Ya, bas. Hanya kita minta tolong urusan dunia ini kepada Allah. Biar urusan agama kita. Sebab selihai-lihai manusia, sahebat-hebatnyo manyusun strategi, nyo ndak ka bisa manipu Allah. Ndak bisa, Pak. Sama-sama kita lihat. Banyak orang hebat-hebat semenjak dulu di dunia ini. Tapi berniat menipu Allah, dia akan gagal. Nah, sekarang yang saya hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Muhajirin beserta jamaah, Bapak pimpinan-pimpinan masyarakat nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, niniak mamak, baik yang terdiri dari suku Melayu maupun nan merantau dari Sumatera Barat, dari Pulau Jawa, dari Kalimantan, kalau ada di sini, semua kita ini sudah berdiri di bawah panji-panji tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak kita kaji kesukuan, ras dan bangsa, tetapi kita semuanya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Resikonya, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Itu, kalau kita mengatakan kita umat Nabi Muhammad. Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih kepada alim dan ulama yang disebut di dalam hadis warasatul anbiya. Dia adalah nan basuluak tarang di dunia, bendangnyo kampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bundo kanduang mandeh rubiah Minangkabau, tahu dipaneh ka malatuik, tahu jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Sumarak rumah nan gadang, hiasan dalam nagari, kok mati tampaik baniaik, iduik tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Harumnyo satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sarumbainyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu hebatnyo bundo kanduang, Bapak. Jan apak tingga-tingga anak. Kok ka carai, carai mati sajo dah. Kok manikah salah surang, awak kan lah dulu kadang-kadang nan samo mati tu. Sarupo ambo lah dahulu dia, Pak, urang rumah ambo. Tu carai tambilang tu. Jan carai iduik. Ya kan? Ibu-ibu baitu pulo. Barana laki ko kadang-kadang emosinyo berang ka awak, jan dilawan. "Apak kau," keceknyo, kan kasa tu. Ya kan? "Apak lah maningga, Da, jan Uda sabuik." "Amak kau." "Amak pai baralek baru, Da. Kok ado pasan Uda, awak sampai ambek ko." "Pandie kau." "Ambo yo lah PSD nyo, Uda lai sarjana, aja lah ambo." Gilo kau. Yo malang nah udah dapek bini gilo tu, bang. Ya kan? Jan dilawan, sabar aja. Ya kan? Kaum muslimin, karambia mangko sampai jadi minyak, ba tu. Dek sabar. Kalau ndak sabar lah kelapa itu, Pak, ndak bisa jadi minyak. Ya kan? Tapi dia sabar. Ah, kita tiru sabar kelapa itu. Namonyo di urang awak karambia. Alai tahu ibu tu, ba mangko karambia namonyo. Karambia ko kan tinggi-tinggi. Iya kan? Ah, jadi ditanam urang di tapi tabek di Sumatera Barat. Ado urang basampan-sampan di danau mancari ikan. Jatuahlah buah karambia ko ka sampan ko. Tabanam sampan ko. Di sinan urang kan babiai ka amak ko. Karambiai, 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 karambiai. Ah, diagiah se namonyo karambia. Itu ndak ado hadisnyo tu, Pak. Tu carito klasik. Ya, kan? Atau ko namonyo karambia. Kelapa. Kaum muslimin, ambo ingin bacurito malam kini. Iya kan, eh? Kalau lai ndak dijadi, ditunda. Awak kan ka pemilu 12 Februari tahun 2024. Ya, ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, tentu saja, kalau saya lihat sekarang, di tepi-tepi jalan sudah ada yang memasang baliho untuk pencitraan, memperkenalkan diri dari partai mana ingin dipilih oleh masyarakat nanti. Itu sangat baik sekali. Saya melihat, Pak, walaupun saya ndak orang politik, kalau ndak ada wakil, Pak, di daerah kita, itu sulit awak dapek bantuan, Pak. Jadi harus ada wakil untuk kita itu. Caranya bagaimana? Jan barabuik, caliak nan paliang potensial. Di kampuang ambo di Baso, Pak, dari PAN ado maju, dari Golkar nyo kecamatan, dari Golkar ado maju, dari Nasdem maju. Jadi suaro pacak, akhianyo ndak dapek. Jan barabuik, caliak yang paling potensial. Iya kan? Ah, itu kito pilih, kito anjuangan basamo-samo. Nyo samo mamiliah anggota DPR ko, Pak, jo urang manaiak alang-alang. Ya, partamo bingkainyo harus balan. Artinya apa? Nan ka mancalonan diri itu jan parangai ndak elok. Ya kan? Balan. Balan tu seimbang. Nan kaduo, karatehnyo karateh ambun. Jan putuih alang-alang tu dek ujan. Kalau basah karatehnyo tu karam. Nan kaduo, tarajunyo tapek. Nan kaampek, banangnyo panjang. Nan kalimo, ado urang maanjuangan. Ah, iko lah awak nan mamiliah ko. Rancak karateh, balan bingkai, tapek taraju. Banang panjang, angin ndak ado, urang ka maanjuangan indak lo ado, ndak naiak alang-alang tu doh. Iya kan? Ah, kiro-kiro lah bisa ndak Apak tangkok banang panjang tu? Taraju tapek tu. Program harus banang panjang tu, Pak. Lah banyak pangalaman. Iya kan? Ako inyo mampelok Honda se di bengke, inyo cat lo bengke tu, lo nyo buek lo partai baru ciek. Hanyo sato lo. Pangalamannyo mampelok Honda tu. Tu, Pak, tu banyak jo kini tu. Iya kan? Atu nan kaduo, caliak ketokohannyo. Tokoh, takah, tageh, toke. Jadi awak harus ado jo ketokohan awak, dikenal urang awak. Di bidang awak bisa mempersatukan urang. Tapi nan paliang rancak na karajo mamparsatukan urang, baa maramikan masjid. Sudah tu takah. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang tamanjang, kaki tengkak. Ya kan? Itu indak, itu kan takdir Allah tu, ah. Kaki tengkak, mato celek, jan sato lah lai. Ya kan? Nan kaduo, tagek, ndak lesu. Nan katigo, toke. Saindak-indaknyo bakabun sawit awak agak 10.000 hektar. Aneh. Jadi awak tak mancari pitih jadi anggota DPR tu adalah manyumbangkan tanago untuk masyarakat. Ya kan? Ah, itu bapak. Ya kan? Ah, sia nan ka kito tiru, kalau memang awak lai tapiliah jadi pemimpin, baik legislatif maupun eksekutif. Bacolah sejarah Nabi Sulaiman. Apak ndak ka dijapuik KPK, ndak ka diadili tipikor, kalau lai amuah maniru Nabi Sulaiman jadi pemimpin. Ya kan? Jadi, dima pedomannyo dalam Quran. Jadi, calon-calon pemimpin nan baagamo Islam ko harus rajin mambaco sejarah yang ada dalam Quran. Nabi Sulaiman itu, Pak, itu teruji. Karena apa? Ayahnya seorang raja. Dia semenjak kecil selalu ikut dengan ayahnya ke mana pergi. Ayahnya nabi juga raja. Ndak pernah dia, Bapak-bapak. Kalau ayahnya mau ke mana saja, "Saya ikut, ya." Tu Nabi Sulaiman. Kecek urang tuo di kampuang ambo di Baso, Pak. Kalau anak suko ikuik jo ayahnyo tu, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida. Kalau inyo suko ikuik jo induaknyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Aneh, betul. Nah. Ambo tamasuak gadang salero, Pak. Memang ado pusa-pusa ambo di paruik, Pak. Jadi, kalau ado apak mambawa makan sudah wirid, oh, beko ambo ndak ka babaso. Jadi, suatu kali, dia mengikuti ayahnya ke pengadilan, ya kan? Yang menyidang-nyidang urang ko kan hakim. Tapi dek ayahnyo rajo adil di sinan. Akhirnya hakim-hakim itu minta pendapat. Apa yang diperkarakan? Taranak masuak ka dalam ladang, nyo makanlah tanaman. Tapi tanaman itu masih kecil. Ketika ternak tadi memakan, sebenarnya ndak rusak. Bisa saja dipupuak baliak, dipaliaro baliak. Karano taranak nan mamakan ko kabau, Pak. Kabau lai tahu, Pak, di ma giginyo? Sabalah ka bawah sajo, Pak. Pareso lai dapek ko ndak cayo. Sabalah ka ateh ndak ado giginyo doh. Tapi gigi nan ka bawah tu tajam. Mangkonyo kalau padi awak dimakan kabau, itu ndak tacabuik tungguanyo doh, Pak. Sabab gigi kabau tu tajam. Kalau tacabuik padi awak jo urek-ureknyo, tandonyo nan mamakan kudo. Gigi kudo tu ateh bawah dan inyo mangguak tu. Tacabuik dinyo. Tapi kalau buahnyo nan ilang, jan kabau jo kudo, Pak, tu duo tu urang tu. Urang tu. Jadi, setelah beberapa kali sidang, hakim memutuskan bahwa untuk pengganti tanaman yang dimakan ternak tadi, diagiahan kabau ko panggantinyo. Urang nan manarimo gadang atinyo. Urang nan malapehkan kabau indak lo baketek ati doh, karano nan mamutuihkan ko rajo. Ah, Nabi Sulaiman matanya begini, Pak, mancaliak keputusan. Umuanyo 8 tahun tu. Nyo baituan tangannyo. "Ayah," keceknyo ka ayahnyo, "Pak Hakim, sadonyo ambo mintak maaf, ambo Sulaiman, umua ambo 8 tahun, ambo anak rajo. Rasonyo kaputusan sabanta ko samo manembak pipik jo bariang. Itu ndak ka basuo jo bulu-bulunyo tu. Baa itu, cek. Padi ko bisa jo dipupuak baru. Kabau ko manganduang, hamil, ado lo anaknyo di dalam. Diagiahan se ka urang punyo padi, rugi urang punyo kabau. Ambo minta maaf, buat ambo ketek baru. Kalau manuruik ambo, diagiahan kabau ko samantaro, lah baranak kabau ko beko, lah carai nyo manyusu, diagiahan anaknyo ka urang punyo kabau. Induaknyo babaliak dek urang punyo kabau. Itu manuruik Ananda. Maafkan Ananda, Ayah, Pak Hakim. Maangguak-angguak urang di pangadilan tu, Sat. Ko paja ko ka jadi mancik lah runciang ikuan. Ya kan? Nah, maka yang diusulkan Nabi Sulaiman ini jadinya. Jadi setelah dia dewasa, bapak-bapak, ibu-ibu, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampia. Nabi Daud ko lah gaek, lah sakik. A katonyo ka masarakat, karano rajo ko nan manggantiannyo anak, anak ambo salapan ko, tapi rasonyo nan paiang intak. Nan tumbuah karambia di matonyo, tumbuah japan di ikuanyo, sadang tapek pasang bola, pukua 2 alek matoari, nan di tangah tulang pungguang, ayo si Sulaiman lah piliah nanti manggantian ambo. Lah cukuik umua Nabi Sulaiman ko, bapak-bapak, dipiliah lah inyo. Inyo jadi rajo. Jadi duo dapek inyo, Pak. Nabi yo, rajo yo. Abaa mangko bapak-bapak salasai nagari dek nyo nabi, ndak mungkin maniayo rakyat. Ya kan? Itulah nabi, Pak. Jadi pemimpin, jadi rajo. Ndak mungkin maniayo rakyat. Sabab nyo lah nabi. Banyak caritonyo beko, Bapak. Pi Apak lai ndak takantuak? Beko takantuak, Pak, payah bacarito se den. Muncuang den kalua mangecek Apak lalok tu. Ni, ibu dari Bapak. Iya kan? Nah. Kita lanjut. Jadi, dialah yang terpilih. Ketika terpilih tu, a nan nyo baco. Ambo mancaliak ini Pak Allah sapiliah jadi pamimpin, Pak. Gadang atinyo, sujuik syukurnyo. Tu nyo dapek jawi. Nyo undang urang makan. Nabi Sulaiman tu ketika terpilih jadi pemimpin itu, nyo maretek, mukonyo pucek, a nan nyo baco, "Rabbighfirli, ampunkan saya, ya. Jadi pemimpin ko barek, ya. Kok ndak adil ambo manuntuik urang ko di akhirat nanti jo a ka ambo bayia. Labiah-labiah urang lah aturan pemilu nyo undur, cek." Baru galak. Itu kecek Nabi. Nabi. Oh, iyo, iyo, jadi, jadi. Ya. Inginnyo ibu mancaliak urang gaek ko. Ya, itu ni. Ya, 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 ya. Nah, ambo kamari baduduak lai, Pak. Daerah ibu-ibu ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, tapi sudahnyo minta ampun tu, permintaannyo ka Allah ndak lo tangguang-tangguang doh. "Fahabli mulka la yambaghi li ahadim min ba'di." Ya Allah, berilah saya kekuasaan yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya. Di sampai hari kiamat, Bapak Ibu, ndak ada raja yang akan bisa menandingi Nabi Sulaiman. Biar kayanya, biar adilnya, ya kan? Biar elok lakunya, ndak ada yang bisa menandingi Nabi Sulaiman. Kekayaannya apa? Istananya intan berlian. Sakayo-kayo rajo kini sarupo di Qatar jo di Abu Dhabi tu, lai intan istananyo? Indak, Pak, nyo paek dek urangnyo, abih tiok ari intan. Tapi di zaman Nabi Sulaiman, Sia nan baniaik untuak mamahek istana tu dek intan, tu tergiur urang lakek sinan. Nah, cak itu. Nyo agiah dek Allah kandak Nabi Sulaiman tu, Pak Ustaz? Iyo. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haitsu asab. Ke mana dia akan berkunjung di dunia ini, dijinakkan oleh Allah angin untuk kendaraannya. Lai ado tadanga dek Apak di dunia kini, di ma se rajo, di ma negaranyo, kama ka painyo jo angin. Nan banyak kini rajo makan angin, Pak. Raun ka sinan, raun ka siko. Abih pitih negara. Pindah di nagari awak, di tampek lain. Di Indonesia ko urang elok-elok sajo. Sudah tu alai, wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Setan-setan nyo parentah jo jin untuak manyilam lauik, mancari kekayaan lauik. Jadi Nabi Sulaiman tu jin jo setan nyo parentah, Pak. Kalau Sulaiman nan kini, inyo diparentah setan. Iyo ndak? Alah sanang tu ibu, lah ka ibu ambo mancaliak. Ka sinan se madok, ado jamaah di siko, ka sinan se madok dah, Bu. Lai sehat, Ibu? Sabalun kito lanjuikan curito ko, lai buliah ambo batanyo ciek? Sabab iko kadarullah ambo datang ko, Bu. Malah ambo mangecek ka urang, kok ka maundang ambo nanti bulan Agus lai. Urang siko ndak maundang-undang doh, pi dapek. Atu nan kadarullah. Kenapa? Ada jadwal kosong ciek di Rokan malam ko. Antah di ma salahnyo, ndak ado jadwal. Iya kan? Nah, ternyata nyo laporkan dek Pak Haji Joni nan manjapuik ambo ka Bukittinggi. Iya kan? Ternyata gayuang basambuik, kato bajawab. Ka Pakanbaru se bao ustaz tu, cek. Iya kan? Tadi mangaji sanjo di Masjid Izzatul Mujahidin, ya. Jamiatuz Zahidin. Iya kan? Ambo salat sinan, ambo jamak Isya. Jadi ambo tingga barangkek se kamari lai. Lah sudah dijamak salat sinan. Nan ka ambo tanyo ka ibu-ibu ndak barek. Ado ndak ibu-ibu nan datang kini ko, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se. Kalau ado, Bapak Ustaz, buliah pulang. Bab itu, an-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo, kato Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang membenci sunnahku, tidak umatku. Yang membenci sunnah tu bukan urang ndak amuah nikah se. Manahan-nahan urang sudah nikah mandanga kaji, inyo ka pulang rindu jo suaminyo. Iya kan? Ah, ditahan jo dek awak mandanga kaji. Ah, tu badoso ambo beko. Kan ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, walaupun nyo lah gaek, bia anggota DPR, kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Lah ambo tanyo ndak mangaku doh. Awak pulang jo sabalun ustaz sudah mangaji. Ah, kito lupoan se nan nikah tadi pagi tu lai. Kito lanjuikan kaji kito. Wa akharina muqarranina fil asfad. Setan-setan nan mada, jin-jin ndak namuah disuruah, nyo kabek di balakang dapua. Ya. Jadi Nabi Sulaiman tu iblis, jin, ya kan? Ndak, nyo minta izin. Minta izin ndak, Pak? Surek a tadi tu, Ustaz? Surek Sad. Dimulai dari ayat 36. Ya kan? Jadi rajo sudah dilantik, nyo ndak sujud syukur, ndak mandabiah jawi dah. Minta ampun, manangih. Ya kan? Ah, jadi Nabi Sulaiman tu nan tak amuah disuruah, jin jo setan, nyo kabek di balakang dapua. Nyo agiah se makan, nyo sampurek karambia. Tu, Pak. Ndak hebatnyo ya? Atu Rasulullah Sulaiman alaihis. Pak, kebijaksanaannya, dia bisa menjadikan bangsa yang berbeda untuk jadi pasukannya. Ini cerita Al-Quran, Pak. Kalau awak kini, angkatan udara awak manusia. Nan tinggi pangkeknyo sakali tu Laksamana no. Angkatan darat manusia, jenderal. Angkatan laut, iya. Ha. Tapi Nabi Sulaiman ndak, angkatan darat manusia. Angkatan laut jin, angkatan udara burung. Lain ndak, Ustaz, buek-buek se tu, Ustaz? Ha, kito bacoan ayat. Wa husyira li Sulaimana junuduhu. Dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman untuk menjadi tentaranya minal jinni wal ins wat thair fahum yuzaun. Surek An-Namlu atau surek Samuik atau surek 27 ayat 17. Jadi angkatan udaranyo nan bapangkek marsikal, itu buruang, Pak. Nan bapangkek jenderal, manusia. Nan bapangkek laksamana, jin. Fahum yuzaun. Tapi bisa disatukan pendapatnya oleh Sulaiman. Jadi, kalau urang gubalo ko pandai, Pak, disuruah kambiang sakandang jo harimau amuah. Kalau urang gubalo ndak pandai, kambiang samo kambiang se lagunyo. Ah, jadi kito caliak, Pak, di dunia ko, banyak urang gubalo ko ndak pandai. Bab itu, nyo tapiliah tu mangicuah. Nyo etong sagalo pangumuman, suaro banang tu tangah malam maniang. Ya kan? Tu, Pak. Ya kan? Ini kaum muslimin. Kalau ndak amuah bapadoman ka Nabi Sulaiman, dapek na awak jadi rajo, Pak. Ndak ado berkahnyo. Samo jo kayu rabah. Kalau ndak rajo awak lai, samo jo kayu rabah sudah tu. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Acu itu, Pak, kalau pemimpin ndak pandai, jatuah, jatuah tapai, Pak. Iya kan? Tapi kalau pandai, Pak, urang sayang jo ka awak. Iya kan? Ha, itu. Suatu kali, Pak, Nabi Sulaiman ini malatih tantaranyo babarih. Kironyo jalan nan ka dilalui diuni dek samuik. Samuik se basarang sinan, Pak. Triliunan ekor semut. Ah, Nabi Sulaiman ko jo tantaranyo pakai sepatu basi. Ingat. Mandanga sipatunyo badaram-daram, kalua Rajo Samuik. Rupo Rajo Samuik ko tino. Padusi. Ah, katonyo ka anak buahnyo, "Hatta idza atau ala wadin naml." Hingga apabila telah sampai Sulaiman dan tentaranya di suatu lembah yang dihuni oleh semut, qalat namlah, berkatalah raja semut tadi, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Hoi kawan-kawan, jauahlah manyuruak ka dalam tanah. "La yahtimannakum Sulaiman wa junuh." Sulaiman ka lalu jo tantaranyo. Baiko tapijak awak jo sapatu basi, awak nan ketek ko biasonyo nyo lanyau je dek nan gadang. Inyo baiko ndak ka manyadari sabab tubuah awak aluik, rancak awak se maindak. Tapi untuang sajo, Pak, Nabi Sulaiman ko diberikan oleh Allah mukjizat mengerti bahasa binatang. Ndak bahaso urang sajo, Pak. Iya kan? Pak Soekarno kan pandai lima bahasa. Atau bahaso urang sajo tu. Nabi Sulaiman bahaso samuik, bahaso buruang, bahaso cacak, bahaso kalalawa, bahaso lawah, bahaso lipek, tahunyo sajo. Tu mangko Nabi Sulaiman tu ndak ado manguruang-nguruang murai batu di rumahnyo. Murai batu tu kalau dikuruang kan nyo babunyi se. Ah, urang nan punyo buruang gadang, nah, tingga tu nyo dek, wih, dah tangannyo. Mau na buruang den babunyinyo. Nyo ndak tahu buruang tu manyumpah inyo sabananyo. Caliak dek bini den di ateh kayu tu, ah. Ado nan kuruang dalam sangkak. Eh, kanabo dari ameh sangkak angko? Ndak katuju dek den. Nan ka mati jo lah capek tu. Kan? Ah, jadi apak kalau ado nan manguruang-nguruang murai batu ko, tibo di rumah ko lapeh se lah. Apak nyo sumpahi nyo babunyi tu, tu. Apak tak nak mangarati bahaso buruang. Ya kan? Ketek ambo dulu lah ado lagu tu mah. Ka ambo cubo saketek, ah. Wahai kau burung dalam sangkar. Iyo ado lagu tu. Sungguh nasibmu malang benar. Ah, sakitu sajo dapek dek ambo tu. Jadi buruang tu maupek nyo dikuruang, Pak, kecuali merpati. Merpati kan ndak dikuruang doh. Dibuek se sarangnyo nyo mah. Pi nyo baliak-baliak. Nah, a kato Nabi Sulaiman mandanga kecek samuik manyindia tajam tadi, ya kan? Fatabassama dhahikan. Tersenyum dia. Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, nyo sindia-sindia dek samuik sarupo itu tu, Pak. Nyo siram nyo minyak tanah samuik. Awak ketek muncuang biso lo kecek. Sudah inyo tersenyum, nyo mandoa. A doanyo, "Rabbi auzi'ni." Beri saya kesempatan, ya Allah. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Untuk mensyukuri segala nikmat Engkau ini. "Wa ala walidayya," dan untuk kedua orang tuaku. "Wa adkhilni birahmatik," masukkan saya ke dalam rahmat-Mu, "fi ibadikas salihin." Kalompokan ambo jo urang-urang salih nanti, ya Allah. Ya kan? Doa Nabi ko rancak ditiru, Pak. Ndak ado mintak materi doh, Pak. "Wa an a'mala salihan tarda." Beri saya kesempatan beramal saleh. Beri saya kesempatan kaya, ndak itu. "Wa an a'mala salihan tarda, wa adkhilni birahmatik," masukkan saya ke dalam rahmat Engkau. "Fi ibadikas salihin." Kalompokan ambo jo urang-urang salihin. Jadi doa-doa Nabi ni ndak ada minta materi, Pak. Yang diminta keridaan. Materi ni sudah ditetapkan oleh Allah, Pak. Ristawardi untuk jadi mubalig, walaupun sekolahnyo ndak tinggi, itu ditetapkan dek Allah. Suatu saat nanti kaji ang ko dirakamnyo dek manusia, hanyo undang ang ilia mudiak di usia ang nan lah gaek, kucak. Ndak tabayang dek ambo dulu tu doh, Pak. Ndak tabayang. Malah di sekolah se dulu di pesantren, latihan pidato ko ambo malu, Bapak. Banyak lari ambo pundak. "Eh, Ristawardi, ma urang baso nan maju nampak dek ang, lari-lari jo ang," kecek guru. Tapi ternyata setelah beranak dua, saya digerakkan oleh Allah belajar untuk jadi dai. Iya kan? Sudah tu ambo cubo di musajik ambo. Target ambo, kalau ambo pandai, ndak datang katib, awak bisa naiak. Tapi kecek Allah ndak baitu doh. Kamu itu akan saya jadikan mubalig. Ya kan? Ke mana-mana nanti kamu akan diundang. Dalam usia lah gaek. Pas lo bini ndak ado lai. Kalau ado jo ibu ko, ka dibawonyo taruih nyo sakik lutuik, Pak. Salat di ateh kurisi. Ah, kalau tingga se nyo taruih sarupo iko ko, tanggal 9 ambo pulang nanti. Pai tanggal 2 patang. Kan ndak lamo tu doh. Walaupun lah samo gaek, eh. Kok indak kami kutiko iduik lah 3-4 taun ka apo ko, basarik jo lalok baduo lah nyo, Pak. Ya kan, sabab cucu ambo ingin lalok jo inyo. Ambo pindah se ka ateh lai. Abah maaf, maaf, se tu. Maaf anu dah, yo. Ambo maaf, lah, yo. Itu se tu nyo. Tu dicium kaniangnyo, ambo lari ka ateh lai. Kalau nan mudo-mudo, jan co itu, Pak. Jan. Lalok baduo taruih. Lai tadanga dek Apak tu. Kalau lah gaek, ndak bahat. Lah gaek ko lah layu sadonyo. Maaf ko galak, Ibu. Lanjut. Ah, kato Nabi Sulaiman, Pak, begitu dia memperhatikan makhluknya. Kawan-kawan, dak usah awak sampai siko se lah awak babari. Bab itu, sabanta ko ambo lah disindia dek samuik. Samuik ko untuak panyubur tanah. Biarkan dia hidup di sini, kita menghindar kepada yang lain. Samuik se nyo arago dek Nabi Sulaiman. Iya kan? Ko urang jadi saksi pemilu, mati tibo-tibo di padia tu. Tu di lua nagari, ndak? Ya kan? Begitu pemimpin yang bernama Sulaiman. Jadi, apak ko ka jadi gubernur Riau, kan lah ambo ajak ko, untuak maniru Nabi, tu tasarah dek apak lah tu. Kok ka dijapuik tipikor, Pak, nanti tirulah Firaun. Iya kan? Nah. Tapi, menjalankan disiplin, Pak, ndak tangguang-tangguang lah Nabi Sulaiman tu. Disiplin. Pagi-pagi nyo apel. Lah cukuik sadonyo nyo etong, ado nan kurang, angkatan udara, namonyo Hud-Hud. Sia namonyo? Hud-Hud. Berang Nabi Sulaiman, Pak. Ah, katonyo, "Wa tafaqqadat taira faqala, ma liya la aral hudhuda am kana minal ghaibin. La u'adzibannahu adzaban syadida aw la azbahannahu." Si Hudhud ko sabagai kapalo indak disiplin. Upacara ndak datang. Kalau tibonyo beko, ambo azab sajadi-jadinyo. Kalau indak, ambo dabiak bana. Tapi kalau nyo ado alasan nan tapek, ambo maafkan inyo. Tibolah buruang hudhud ko indak lo pakai baju dinas. Tibo 8.30, urang sudah upacara, nyo imbau Nabi Sulaiman ka tu, duduak. Hudhud ko dek maraso ndak basalah, Pak, ndak ado ge cameh. Awak kalau ndak salah, ndak paralu cameh doh. Dijadian sajo dek Allah macam itu, Pak. Ya kan? Kamu itu sebagai kepala ndak disiplin. Awak ko jadi contoh ndak bawahan awak. Sudah waang tibo talambek, ndak lo pakai baju dinas. Tuanku, maaf yo Tuanku. Manusia ko palupo sadonyo. Nan tak palupo tu Allah. Walaupun Tuanku nabi, rajo, Tuanku lupo jo. Tapi saminggu nan lalu ambo lah dilantik jadi kapalo pasukan intel. Jadi ambo ndak pakai baju dinas, ndak wajib upacara. Tuanku nan lupo, ndak den nan salah dah, cek. Ya kan? Ah, nyo salami sakali tu. Maaf yo, yo lupo. Maafkan ambo yo. Nyo bawo ka Kijang Padi lai dek rajo. Hah? Aci tu, Pak, paraturan ko ndak buliah kareh bana. Caliak. Ah, kadang-kadang atasan, Pak, bialah ndak salah nan anak buah tu, hanyo salahnyo. Iya kan? Ah, itu Nabi Sulaiman. Yo transparan. "Kama engkau?" "Ambo pai ka nagari Saba, Tuan." Nyo dek buruang tu santiang tabang. A nan caliak di nagari Saba tu. Ado rajo padusi, nagarinyo subur, rakyatnyo makmur, nyo mamarentah adil. Rajo tu rancak bana, Tuanku. Kalau mancari urang rancak, manga sampai ka nagari Saba, sa di nagari awak ko banyak urang rancak. Ado nan istimewa, Tuanku. Ah. Rajo tu walaupun kaya, negerinya subur, rakyatnya makmur, tapi dia menyembah matahari, Tuanku. Ini yang membuat saya miris. Kalau Islamlah dia bersama kita, betapa indahnya, Tuanku. Cuma nyo rancak bana, Tuanku. Bangko nyo bitu Nabi Sulaiman ko dek buruang hudhud. Nabi Sulaiman ko kabatulan bujang baru, kok lai basalero keceknyo. Ah, kato buruang, kato Nabi Sulaiman ko ka buruang hudhud ko, "Lai sabananyo kecek ang ko? Ka lai ndak ang cubadak se ambo? Asananzuru asadakta am kunta minal kazibin. Lai ndak barita hak?" "Indak, Tuanku, ko sabananyo." "Kalau iyo sabananyo, izhab bi kitabi hadza, bawalah surat saya ini. Fa alqih ilaihim, letakkan di atas meja kerjanya. Kemudian setelah dia baca, engkau perhatikan, jangan kembali ke sini sebelum surat itu engkau pastikan sudah dibacanya oleh ratu perempuan itu." Tangah ari ratu ko ka istirahat, kiro di ateh meja nampak surek. Bangko nampak na dinyo, surek tu di ateh dimulai jo bismillah. Takajuiknyo. Iya kan? Dio baco, kiro dari Raja Sulaiman. Ndak jadi nyo lalok siang doh, turun ka bawah baliak. Nyo kumpuakan menteri-menterinyo. Iya kan? Qalat, "Ya ayyuhal mala', wahai pembesar-pembesar kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim, saya mendapat surat yang mulia ini." "Dari mana, Tuanku?" "Innahu min Sulaiman, suratnya dari Raja Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Apo bismillah tu, Tuanku? Itulah namo pemilik alam ni. Indak matoari tu, anak Tuanku. Ambo mamuliakan niniak moyang. Nan sabana Tuhan tu Allah. Dek mamuliakan nenek moyang kita, saya ikut-ikutan menyembah matahari. Jadi baa pandapek kalian? Agiah ambo pandapek. Nyo manyuruah awak masuak Islam. Apa kata orang banyak tadi, Tuanku? Kita adalah negara kuat. Amunisi kita cukup. Ya kan? Makanan kita berlimpah. Kita ndak kekurangan apa-apa. Baitul mal kita penuh dengan persiapan. Kito parangi Sulaiman tu, Tuanku. Manga awak ka tunduak ka inyo? Tabudua samangaik tantaranyo ko, Pak. Iya kan? Apo kato rajo padusi ko? Qalat, "Ambo suko kalau parang, kok lai manang. Tapi ambo takuik kalah. Kalau kalah nagari awak ko, rajo tu masuak ka nagari awak, awak nyo jajah, nyo kuasai nagari awak. Itu nan ambo takuikan. Tapi ambo yakin, kito uji lah nyo dulu. Baa maujinyo, Tuanku? Bao ameh sakilo ka sinan. Kalau nyo tarimo ameh ko, tando indak nabi nyo tu. Tando rajo sajo nyo. Kalau nabi, indak amuah disogok doh. Jadi, apak jan heran bangko banyak urang amuah manarimo sogok kini, jawabnyo murah sajo, nyo ndak nabi. Iya kan? Kalau nabi ndak amuah disogok. Caronyo baa? Pai kalian ka sinan bapakaian padusi, nan laki-laki ko. Kalau takok dinyo dari jauah beko baso kalian tu jantan, ah, tando iyo nabinyo tu. Kalau nyo tarimo, ndak nyo tarimo, ameh nyo tulak, iyo nabinyo tu mah. Tapi kalau nyo tarimo, itu barati nyo rajo sajo, kito parangi nyo. Jarak-jarak 100 meter se ka tibo di istana Nabi Sulaiman tu, nyo lah galak. Ko kalian nan bapakaian padusi ko laki-laki, baa mangko bapakaian padusi kalian? Takok dinyo. Iko a nan kalian sandang ko, ameh. Untuak a? Inni mursilatum bihadiyah. Kami diutus dek rajo kami, supayo tuan bisa manarimo hadiah dari kami. Iya kan? Ah, jawek Nabi Sulaiman, "Mintak maaf ambo yo, ambo ndak sombong ko doh." Falamma jaa Sulaiman qala, "Atumiddunani bimalin, fama atani Allah khairum mimma atakum." Lai pantas ambo manarimo ameh. Sadangkan nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo kalian. Kalau ambo tarimo, iko zalim ambo. Kini ambo baleh 10 kali lipek. 10 kali lipek nan kalian agiah ko, ambo baolah ka kampuang kalian, bagi-bagi ka urang miskin. Tamanuang surang tukang bao ko. Baliak pulang liak, baa kecek rajo padusi ko. Iyo, Tuanku, ndak amuah nyo manarimo doh. Malah nyo suruah bababan kami 10 kali lipek ambo. Nyo suruah bagi ka urang miskin. Ayo, ndak bisa dilawan. Nabi nyo tu mah kalah awak. Jadi, baa Tuanku, bialah den pai surang manyalidiki ka sinan. Iyo kan? Den caliak nah dari dakek, cek. Nyo laporan dek jin ka Nabi Sulaiman. Ratu Bulkis tu ka kamari, Tuanku, cek. Cuma Tuanku jan kanai ati ka inyo, inyo rancak, pi jan kanai ati, cek. Bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo urang utan, cek. Pirang lo tu, cek. Ya kan? Ha. Kalau urang utan nan kini kan rambuiknyo nyo pirangan. Ya kan? Ah, ini rupa benar. Ingat, ingat. Tapangaruah Nabi Sulaiman, Bu. Nyo mintak tukang, "Tukang, iyo, ado ndak kalian nan bisa mambuek panyubarangan bantuak aia gadang?" Iya kan? Bisa kecek tukang. Ah, tu nyo mintak lo lai. Ko mukjizat ni ko, Pak. Sia nan bisa maaliah istana Ratu Bulkis tu kamari sabalun nyo tibo. Ko karajo ndak masuak aka ko, Pak. Tapi dek mukjizat nan manggarakkan Allah. Manunjuak jin ifrit. Ah, kecek jin ifrit ko. Qala ifritum minal jin, "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Ambo bisa mambawa istana tu kamari sabalun tuanku tagak dari duduak. Tagak dari duduak ko kan ndak lamo na ko doh, Pak. Ha. Ambo jamin istana tu tibo. Ado lo manusia nan diagiah ilmu tinggi dek Allah. Ah, katonyo, "Qala allazi indahu ilmun minal kitab, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk." Ambo sanggup labiah capek dari jin tu lai, sabalun mato Tuan mangarijok. Ah, sabalun itu, ah. Alun baitu nan mato Nabi Sulaiman lai doh, Pak, lah tibo istana sudah. Itu carito Al-Quran, Pak, ndak carito bagai mananding tu doh. Iya kan? Di surek An-Namlu caritonyo sadonyo, ayat 36, ayat 37. Ratu Bulkis tibo, Pak. Lai bakawal jo nyo duo urang. Tibo di jalan nan bantuak aia gadang tadi, nyo angkek roknyo ka ateh. Katonyo iyo sabana aia dikit. Nampak jo lutuik-lutuiknyo. Baitu sadikit Nabi Sulaiman caliak. Iyolah paduko Nabi ni, cek. Samulus ko kaki pajanyo kecek babulu, cek. Jadi nan jaleh Nabi Sulaiman tu takicuak jo dek, ah, itulah manusia, Pak. Nabi Adam takicuak jo dek Iblis. Anak Nabi Adam nan kini, Takicuah juo dek iblis. Tu hebatnyo iblis. Galak-galak se iblis ko, takicuah juo engkau dek ambo. Iyo kan? Ah, kalau Ratu Bulkis nan kini, Pak, ndak paralu na awak mambuek titisan bantuak aia gadang. Nyo lah inyo nan manyingkoan. Pailah, Pak, ka mall-mall, kok indak banyak padusi kini nan manyingko ampao tu. Iyo ndak? Tu di bandara ciek. Ambo acok na nampak itu kini. Sabab diundang urang ilia mudiak ngaji. Ka manakua se ambo tu jatuah ambo dek nyo. Jadi kan, tacaliak juo dek ambo. Payah maliek pao ayam kampuang kini lai dari pao urang padusi. Ayam kampuang kalau sudah didabiah, Pak, kalau ayam ras kan bisa dibitua sajo kuliknyo. Ayam kampuang diabuih dulu, Pak. Kareh, dibului tu. Kubak kuliknyo, baru tampak paonyo. Iyo kan? Pao urang padusi kini pai se lah ka mall duduak-duduak. Ndak nak balanjo awak pai se ka sinan. Mangapa? Komentar. Nampak taruih. Nah. Jadi, tamanuanglah Ratu Bulkis ko sinan. Bab itu, istananyo pindah ka sinan. Bara jauahnyo dari Sabak ka Palestina, Pak. Ndak masuak aka tu doh. Tapi dek mukjizat Allah. Iya kan? Anyo tanyo dek Nabi Sulaiman, "Haza arsyuki?" Apo ko istana, ko istana engkau? Ka'annahu huwa, nampaknyo iyo. Ah, caliaklah ka dalam, cek. Caliak ka dalam iyo. Tualetnyo tampek palatakan badak, Avon, hand body, gincu bibia, untuak pancat bulu mato. Iyo kan? Ado di dalam tu sado. Iyo kan? Baa nan jadi Ratu Bulkis sudah tu? Nyo tasungkua, Pak. Ah, katonyo, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Tuhan, ambo lah maniayo diri salamo. Engkau beri aku nikmat, aku perempuan, tapi bisa jadi raja, dan negeri kami subur kaya, tapi kami menyembah matahari. Ampunkan kami, ya Allah. Wa aslamtu ma'a Sulaiman. Hari ini kami akan masuk Islam bersama Sulaiman. Lillahi Rabbil Alamin. Karena Allah Tuhan semesta alam. Ah, masuk Islam Ratu Bulkis. Tibo buruang hudhud, babisiaknyo. Bisiaknyo bisiak Sungai Puak. Dah, kanai rancaknyo. Kecek Nabi Sulaiman, "Masya Allah." Kanai ati kanyo. Kalau kanai ati manga babisiak-bisiak, lamar sajo. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman. Tu basonyo baso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi amek nan elok, baolah tompang amek lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ya kan? Rupo Ratu Bulkis ko atinyo lah di dalam tu. Yo, Bu? Nyo baleh lo pantun ko jo baso Sabak, ndak lo dapek di den. Iyo kan? Kito pindah se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Hatiku dalam hatimu, bang. Ah, manikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Seba, namanya Ratu Bulkis. Sajak kedua kerajaan itu sudah bersatu, rajanya sudah masuk Islam, maka rakyat Saba masuk ke dalam, ah, kuncinya tadi, Pak. Rajo pandai mamimpin. Kalau indak mangarati jo Apak nan ka jadi gubernur, kaji den tu lah mati sajolah. Iya kan? Kalau ka masuak tansi jo Apak jadi gubernur, jan aja. Ini Apak-apak. Jan sato lo lai, bialah jadi rakyat biaso sajo. Kalau ndak ka tatiru Nabi. Itulah curito kito malam kini. Nama nan ka jadi calon, bisuak ambo doakan tapiliah. Amin. Tapi jan ditiru Firaun. Ya kan, anggota DPR-nyo sia Firaun tu, Haman namonyo. Kurang aja aja tu. Ya kan? Nah, itu bapak-bapak. Lah, lai tadanga dek ibu tu. Nyo banyak lo calon nan padusi kini mah. Lai buliah tu, Ustaz? Buliah berkiprah di tengah bangsa. Siapa dia? Raden Ajeng Kartini. Ya kan? Siapa dia? Cut Nyak Dien. Siapa dia? Siti Manggopoh. Siapa dia? Rahmah El Yunusiah yang mendirikan Diniyah Putri Padang Panjang. Banyak tokoh-tokoh perempuan yang berhasil di kancah internasional. Saya doakan ada pula ibu-ibu ke depan yang jadi pemimpin. Amin. Doa terakhir, ambo doaan jamaah Musajik Muhajirin ko masuak sarugo sado. Indak ado nan lari pulang lo. Nan minta izin tadi ni masuak jo liak. Maaf ya, Pak. Kalau ado karambia, ado katapang. Insya Allah, kalau ado dipanggia, insya Allah datang nyo urang gaek. Kalau lai iduik jo nyo. Urang umua 70 ko lah banyak mati ko. Ya kan? Iko dek doa jamaah sajo. Ya Allah, sehatkanlah ustaz tu, dapek jo nyo datang kamari, ya Allah. Nan ka dijauahan, Pak, ciek. Pantunnyo nagari siko nak. Mangko ka rami Pasa Rumbai, sajak Caltex manambang minyak, banyak urang mintak karajo. Mulo laki-laki ka sansai mancaliak padusi nan tacelak, gantuangan disangko buaian juo. Gaji ketek, babini lo duo. Tahu. Iya kan? Nah, itu nan ka dijago. Nah. Ya, kalau ado salah ambo, Pak, lai amuah Apak jo Ibu magiah maaf ambo. Kito ka masuak bulan suci Ramadan, kito sambuik jo ati suci, kito bamaaf-maafan lahia batin. Mudah-mudahan kito kini barado di bulan Sa'ban, wa ballighna fi syahri Ramadan. Sampaikan kami di bulan Ramadan. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buliah ambo bapantun ciek? Buliah? Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.